Umakder tayo. Umay kayo agrukbab tayo, pada-pada tayo nga anak ti Apo, tasikaken siya kanyaman na panagbiag, agkakabsa tayo, agkanta tayo, idiri tayo, imbagen ayat ti Apo tayo, napudno nalinteg iti amin na tao, agkakabsa tayo, agragsak tayo, agyaman tayo, pinulot abyaken amin tayo, tati Diyos din muna ng teti ayat na, agkakabsa tayo. Umay kayo agrukbab tayo, pada-pada tayo nga anak ti Apo, tasikaken siya kanyaman na panagbiag, agkakabsa tayo. Dahil rugyanan dahil na Santo na Misa, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ada kumakada kayo ti grasya ni Apo tayo nga Jesucristo, ken ti ayat ti Diyos nga matayo, ken ti panakairanod ti Espiritu Santo. Kasta kumamet kan ka. Kakabsat, at tayon ti may ka 20 ket 4 Domingo, ti kadawyan na tiyempo, ket ti tema iti liturhiya tayo, ket may sentro iti asi ken pamakawan. Ti Diyos manangaasi, ti Diyos si sasagana nga pakawanen na dagiti basbasol tayo. Nuda tayo ket napaayan ti asi ken ayat ti Diyos, kastamet kuma tintay aramiden nakas anak na. Intay kumamet ipaay ti asi, pamakawan kadagiti tattao, nga makaaramid to ti basol kada tayo. Intay nga dumawat anay nga grasya ken bendisyon, tapno iti karit, iti daytoy nga panagbalin tayo nga instrumento ti asi ken pamakawan, ket maibiyag tayo. Tapno iti kasta, may tultuloy tayo latamet ti panangsurot tayo, iti anak na ni Jesus. Kakabsat tapno may karitay nga rod, makiranod kadagiti na santo na misteryo, intay nga rod bigbigen, dagiti basbasol tayo, dagiti nagkurangan tayo ti Apo, dagiti nagbidutan tayo, ket dumawat tayo ti asi ken pamakawan na. Kunatay amin, agkonfesarak kiti Dios sa manakabalin namin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko nay. Isong agpakpakaasya ken Santa Maria ngagnanay na Berhen, kadagiti amin nga angeles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma ti Apo tayo a Dios. Kasya na tay kuma, ti manakabalin na Diyos, ket kalpasan, ti panakapakawan dagiti basbasol tayo. Ipan na tayo ti biyag, ngagnanayon. Amen. Sika, Apo.
Kristo ka asyan na pagkawanen dakat di mo ipalubos akin ka amay sinaan mga sika apo mga sika apo mga sika apo Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket ito'y dagagapyang, kadagiti tatawan na imbag di panag, nagnakendan, ibunan nagdaka, itanok nakapagrubaban ka daydayawen ka agyaman gamden ka kapuiti na indaklan adayang mo Gloria iti Dios iti kangatuan Apo Diyos na inagitan nga ari Diyos Ama aman nakabalin namin kesika Apo niya Jesu Kristo bukbukdong nga anak ni Diyos nga Apo Cordero ti Diyos ken anak ni Ama Gloria iti Dios iti kangatuan sikang ikan kadang ini mas sulilubong kasyan na kami sikang ikan kadang ini mas sulilubong awatem kada ito'y arararami siga situtugaw iti magandawan ti Ama kasyan na kami Gloria iti Dios iti kangatuan yan tamay siksigaw Apo Jesu Kristo tinasantuan siksika ti Apo siksika iti kangatuan iti timpuyog ti
Espiritu Santo, iti gloria ti Dios, Ama. Amen. Kumararag tayo. O Dios, pinarswam, ket iturayam dagiti amin nga da, kasyan nakam kadi, ipariknam kad kadakam ti pamakawan mo, tapno agserbikam ken ka iti amin na puso mi. Dahito dawaten mi gapo ken Kristo nga po mi, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios ngagnanayon nga awan gana. Amen. Di may basa na adaw itis libro ni Sira. Makarimon ti pungtot, ken tinalaka pa nagpungtot. Ngem kadaw yan laing dagitoy, kadagiti managbason. Ammo ti apo ti basol, ti tungkal tao, ket no agibales ka, balsen na kamet ti apo. Ngem no pakawanem ti tao nagbasol ken ka, pakawanen na kamet ti Diyos, nagkararag ka ken kuana. Di mo namnamaen na pakawanen na ka ti apo, itinto nga adda pay laing guram iti padam a tao. May saka managbasol, ket no di mo pakawanen ti padam a tao, awan karbengam ngagkararag, a pakawanen ti apo dagiti basol mo. No di mo iwaksi ti pungtot mo, awan namnamam ang mapakawan ka, may sakalaeng a tao. Laglagipem ang matay kanto iti kamaudyanan na, ket agrup santo ti bangkay mo. Ngarod, ikatem ti pungtot mo, ket tungpalem dagiti bilin ti apo. Dagiti bilin nga day ti tulag ti kangatuan amin. Imbes a masair kay ti bidot ti padam a tao, pakawanem kuma ket di. Ti sao ti apo. Yaman tayo ti Diyos. Managayat ken manangaasi ti Dios, naanos ket di agbalbaliw ti ayat na. Managayat ken manangaasi ti Dios, naanos ket dagbalbaliw ti ayat na. O kararwak, idaydayaw mo ti apo. Amin nga da kanyak, idaydayaw yu tinasantuan anagan na. O kararwak, idaydayaw mo ti apo, di mo liplipatan ti asina. Managayat ken manangaasi ti Dios, naanos ket di agbalbaliw ti ayat na. Pakawanan na ti amin na bason ko, ken paimbagan na ti amin na sakit ko. Yadayunak iti tanem, ken bendisyonan nak iti ayat ken asi. Managayat ken manangaasi ti Dios, naanos ket di agbalbaliw ti ayat na. Saan akanayon amang babalaw, saan met ngagnanayon ti pungtot na. Di na tayo dusaen, kas mayan nato ti basol tayo. Di na tayo met balsen, kas mayan lorot iti labsing tayo. Managayat ken manangaasi ti Dios, naanos ket di agbalbaliw ti ayat na. Kas iti kangato ti langit, manipot iti daga, kas takadakkel ti ayat na. Kas kadagiti agbuteng ken kuana, kas iti panangyadayo ti laot ken daya, kas tamet ti panangyadayo na kadagiti basbasol tayo. Managayat ken manangaasi ti Dios, naanos ket di agbalbaliw ti ayat na. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga-Rom. Awan kadatayo ti agbyag amay paay iti bagi na laeng. Awan met kadatayo iti matay amay paay iti bagi na laeng. No agbyag tayo amay paay iti apo. Ket numatay tayo ito amay paay iti apo. Ngarud, agbyag man wen numatay tayo, gukwa na tayo iti apo. Natay ken nabungar ni Kristo, tapno isu ti apo dagiti sibibiyag ken dagiti natay. Ti sao ti apo. Agyaman tayo ti Dios. Agsao ka, o Apo, dumdumgen kuya di ben
Ti apod ako kada kayo, Kasa kumamet ken ka. daytoy sumaganad na daw tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Gloria ti may paay ken ka o Apo. Napan ni Pedro ken Jesus ket sinaludsod na, Apo, maminano nga agbasol kanyak ni kabsat ko ket pakawanek pailaeng maminpito. Saan lang nga maminpito? No diket maminpito pulo apito. Kinunan ni Jesus. Tati pagarian ti langit mayarig iti maysa nga ari, akayat na ti makikwenta kadag iti adipen na. Iti mangrugi ang makikwenta inyegda ken kuana ti maysa nga adipen, ang nakautang iti rinibo-ribo a pisos, awan ti umunay a pagbayad na. Tapno makabayad imbilin ti among na amailako, akas tagabo, agraman ti asawa na, anak na ken amin asa ni kuana. Nagparintumeng iti adipen, iti sangwanan ti among na. Ket nagpakpakaasi, anusan na kadi, kinunana, tabayadak to amin nga utang ko. Nasyan ti among iti adipen, ket pinakawan na, iti utang na sana pinagawid. Rimwar ti adipen, nasarakan na ti pada ng adipen, ang nakautang ken kuana ti sangagasot a pisos. Tiniliw na, sana binikkel, bayadam ti utang mo, kinunana. Nagparintumeng ti nakautang, ken nagpakpakaasi ken kuana, anusan na kadi, nagbayad ak pumet laeng. Di na pinagkanti dawat ti pada ng adipen, pinaibalo na ket di agingga, ang mabayadan na ti utang na. Nagladingit dagiti pada ng adipen, idi makita da, tinapasamak, ket impakamuda iti among na. Naroon pinayaban ti among ti adipen, kinunana, nagdakes ka ket din nga adipen. Pinakawan ko ti aming nga utang mo, agsipod ta nagpakpakaasi ka. Kinasyamet kuma, ti pada mga adipen, akas, iti panangaasik ken ka. Iti napalalo apungtot ti among pinaibalod na ti adipen, tapno madusa agingga ang mabayadan na iti aming nga utang na. Kalpasan na kinunan ni Jesus, kastantume termiden ni amak sa dilangit, no titunggal may sakada kayo, no iti puso yo, di yo pakawanen, ti kabsat yo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paay ken ka o Kristo. Naimbag nga rabi ikada tayo aming kakabsat. Good evening. Yam amok man ti bagik kada kayo, Apo. May kawa naksapo. First time ko ti agmisa ti parokya nga ti aircon. So nga panatang meti tao. Siyak ni ko na po, Father Manuel Rahil, taga Diocese ti San Fernando de la Union. Ngem akasmet lang dagiti imay Apo, napalabas na Domingo. May sakmet lang nga formator Apo dito'y ICST, dito'y Bigan. So talon sa nga Domingo na Apo, napalabas nga da kami timang mismisa dito'y. Kastikaon pa lang ni Apo Rufo na sotat Cora Parocoyo. Taga Kabaa ka po, Kabala Union. Ket makunakmet nga nasideg ti pusok ti ili nga Santa Cruz. Tanitatang ko, taga Santa Cruz, taga Besalan, Santa Cruz. So iti ubing kami Apo, nagawid-awid kami, mapang kami dita Besalan. Itatang ko kami tinay kamang. Iso damat ni tatang ko ti ginuyod da. So ije kami din magkaligi ka ba la Union. So no Rahil ko na dati apelido kami na Rahil. Ije la Union ket di dam ammo. Tamang aumat ti agrahil ti taga Kabapo. So dito apo taga Besalan ni tatang ko. Abay kami nga nagbisbisita dito yan. Nasidag ti pusok ti Santa Cruz kapo tayo kung nakarot iti ubing kami iti may sangayuyang mi
Pan kami dito. Ngay mga dito ti parokyami ako kay bangit. Ili. Nalawa mong arot ti Santa Cruz. Ano nga barangay? Apo ti kon na dito. 49 barangay. Diyan mo, no may sakadagit kadakkelan sa nga ili ti Ilocos Sur, ti Santa Cruz. Yan. Awagan taglatan na po nga Father Manny. Yan. Numalipatan nyo po, list ni J. Manny kaya nasiksikat labasit. Yan. So numalipatan nyo, sino dyan ang misa kanya tayo di Domingo? Lagi pa nyo latan, ang di pambansang kamao ni Father Manny. Namantak awawagan na po nga Father Pacquiao. Yan, ang Pacquiao, ti apelido. Manny lang nga po, ginagad lang. At tayo na po ti may ka-20 kahit upat nga Domingo ti kadawyan na tiyempo, akas ti naibagak na isentro iti tema, wenno dagiti may basa. Iti daytoy nga galad na masapol nga maibiyag tayo. Pamakawan, asi. Panangaasi, pamakawan. Be merciful, be forgiving. Nagrigat niya po, may sakadagiti karigatan daytoy nga ibiyag, pamakawan, panangaasi. Kakabsat, may sakadagiti characteristics wenno galad ni Apo Dios. Nga kananayon mangmangig tayo, oray to dagiti padi, nagsersermon, mangigan tayo di jay ko na tayo nga God loves us unconditionally. That the love of God is a love that is unconditional. No agayat ni Apo Jesus, awan ti kondisyon na. Ayatan na tayo latan ni Apo Diyos, oray pa'y managbasol tayo. Ayatan na kalatta, oray nasukir ka. Ayatan na kalatan ni Apo Diyos, oray nalaad ka. Oray nabangsit ka. Oray awanan ka. Awan kondisyon na. Tati ayat nga da kondisyon na, kuna na di may isang tao, ayatan ka lang, no, ikanak ti kwarta. Diba? Ayatan ka lang, no, ikanak ti 10,000. Sagutin ka, no, ikanak ti baro nga iPhone. Ha? Kondisyon di jay, da kondisyon na. Ngayon ni Apo Diyos, yan. Saan na nga imbaga dito? Nga ayaten ka, no nalinteg ka nga tao. Ayaten ka, no daydayawin na nga Apo. No nasingpet ka. Awan, imanggigan tayo akasta ng bagbaga ni Apo Jesus. Dati Diyos, di ayat na awan kondisyon na. Oray pa'y adu dagiti pagliwayan tayo. Oray adu pa'y dagiti pagkurangan tayo. Si sasagana na magayak. Apay nga naibagak da ito, unconditional love. Iti ebanghelyo tayo, kasla baliktad. Kasla damot kondisyonan, tatan. Tano subyanan tayo iti ebanghelyo tayo kakabsat. Nya? Kasla ibagbaga iti ebanghelyo tayo nga, pakawanin na tayo ni Apo Dios, no pakawanin tayo dagiti nakabasol kada tayo. San kedi nga kondisyon di jay? Kastantumet ti aramiden ni amak sa dilangit, no titunggal may sakada kayo, no ti puso yo diyo pakawanen, ti kabsat yo. Kaslada kondisyon na ni Apo Dios nga kunana, yeah? God would only forgive us if we forgive others. Kaya nasa when di na tayo pakawanen na ron. No, di tayo met pakawanen, dagiti nakabasol kada tayo. Kasla conflicting ideas niya. Ibagbaga tayo unconditional love. Ngayon tata, adamot kondisyon ti bagbaga ni Apo Jesus, anyangatan, ipudpud nung arod. Ngayon kakabsat no anagin tayo, no panunutin tayo nga nununeg, saan nga kondisyon
daytoy iteted ni Apo Dios kada tayo. Udiket, isuro na kada tayo ti kinapudno. Kinapudno nga saan nga sumrek ti asi ti Dios, saan nga sumrek ti grasya ti ayat ken asi ti Dios kada tayo. No ti puso tayo ket napno ti gura pungtot, sakit tinakem, taada ti karurod tayo nga kabsat. Saan na sumbrek ti grasya no ti puso tayo napnapno ti kinadakes, ti gura, ti kinatangsit. Iso nga kunana ni Apo Dios, pakawanen, pay, dagiti nakabasol ken ka. Ikaten tayo pay, dagiti saan nga nasayaat, nga dadi tapuso tayo. Ti gura, ti sakit tinakem, ti pungtot. Tapno ti kasta, ti grasya, ket maawat tayo. Kasta di kanta, malagi po di kanta nga, kunana di kanta, ang basong may tubig, lagyan mong muli, aapaw dahil wala nang silid. No ti baso, ket naknap no ti danom, ure kasa no kwan, aglipyas to dayta, ang asumbrek. Ket kasya mo ti puso tayo, kasa no nga sumbrek ti grasya, no napnap no met ti kinadakes, kinatangsit. Tanusubyanan tayo kakabsat ti Ebanghelyo tayo, nya? Anya ti istorya nga nangigan tayo. Ada ti adipen nga nakautang ti among na, ti rinibo-ribo nga pisos, ket nagparintumeng iti sangwanan ti among na, nagpakpakaasi, Apo. Pakawanen nak ka din. Nya? Kasyanak tabaydak tumet laeng. Nya kunana di jay. Anusan nak ka di, tabayadak tumet lang ti utang ko. Naasyan di jay Apo, jay among. Siguro ang muna nga na narigat ng tumet ng abaydan daytoy. So imbis ko mga sakit ti ulok nga mang singsinger, di ba sa tayo magkas na Pilipino, ya, na dati nakautang ket adanto dagitag kari kanya tayo, baydak tumet laeng mare, baydak tumet laeng friendship. Tapos no singirom tumanan, kusilapan na kanton, di ka laki di makururay mette. Baydakton, hingganan to nalipatan. Malagi po apo di nakautang kanyak niya. Ano nga tawenen, nakagraduar di gaya anak nan, nagtatrabaho di gaya anak nan, ket no masapat ko ket isem-iseman naklaeng, ngimti kaunggan ti pusok ko na ket, nakapagriband manen, yaman pa'y nakabayad ti utang na kung pinakem ko. At di sakit tinakem ko pa'y kanya na dyan. Ako nakit, mabainak mga mangibaga. Di utang mo, baydamon, kaya metyag paribanden. Yung di utang mo pa'y mabaydan, kung tinakem ko. Sakit tinakem, pungtot gura, kinadakes tilinaon. Yung subyanak di istorya ko, nga kasjay, siguro amo di among lang makabayad ti utang, iso ka sigin kasyangkan, pakawanan kan. Amok tumalang amon tumalang mabaydan ko na nga tanya. Ngem anya tinapasamak kabsat kalpasan nga pinakawan di basol idirimwar, nakita na di nakautang kanya na, naggalas. Tiniliw na, binagkal na. Baydamon di utang mo. Tirigat na pa'y, pinaybalod na pa'y. San na laki di nga kinasyanen. Isungor nga nakapungtot, idinamuan di among. Nya? Ket pinaybalod na. Ket ko na kinasyam ko maata, kinasyang ka nga ruden. Pinakawan ko man ata, pinakawan ka ko man. Anya ti makita tayo apo dito saan nga si magepsep di asi nga narikna na when no na experience na iti among na. Saan nga si magepsep di jay narik na di panang pakawan.
Tati puso daytoy nga tanga adipen ket napnapno tigura pungtot iti pada na nga adipen nga nakautang ken kuana. So kitaan tayo pakabsat. Masapol nga rod nga pakawanen tayo pay. Dagiti nakabasol kat tayo uray narigat. Dapat iti may nga paset iti banghelyo nga kunana, di ba? Sakbay ka nga mangidaton, iti daton mo iti altar, no amom nga iti pusom, ken ti panunot mo, adati gurang mo, iti kapsat mo. Ibatin pay dayta, nga idaton mo iti altar, mapan ka pay ken kuana, nga makipagkapya. Ket no makipagkapya ka, sublikan to dito'y santo, idaton dayta nga sagot nga mapuuran. Kaya nasawan kakabsat, no adati pungtot gura tayo iti maysa ken maysa, lang ti kay sa iskan dagiti aramiden tayo nga panagkararag, no damit lang ti sakit tinakem tayo ti pada tayo nga tao. Karug kakabsat, anya nga ti maadal tayo ditoy, iti panangitultuloy tayo iti nasanto na misa. Ket iso daytoy nga maawat tayo iti nananay nga grasya iti asi ken pamakawan ni Apo Dios no lakit di umuna makipagkapya kapay kadagiti kabsat mo nga nakabasol ken ka. Ket no daman ti basol mo met ket tumawat ka met ti pamakawan. Iso nga rod, let us go back to basic ABC. The ABC of mercy. A, ask for God's mercy. Kat no kadi kakabsat, tinaudi tayo nga panagkumpisar. Tumawat tayo nga rod, itinananay nga grasya, ken pamakawan ni Apo Diyos. Umasideg tayo, iti padi, tumawat iti pamakawan, babae iti sakramento, iti panagkumpisar. B, be merciful as your Father is merciful. Iti Diyos, narikna tayo ti asi, ken pamakawan na, hintay kumamit, iburay day ta nga asi, nga naawat tayo babaen, ipanangaasi tayo, metitipada tayo nga tao. And C, complete trust in the mercy and love of God. Nga kalpasan tayo, nga dimawat ti pamakawan kina Apo Diyos, kalpasan nga impay tayo ti panangaasi tayo, ken pamakawan itipada tayo nga tao, nga nakabasol kada tayo. Ket agtaleg tayo, iti asi ken ayat ni Apo Diyos. Nga daytoy nga asi ken ayat, sapay na kumadaytoy ti mangiturong kada tayo. Tapno agbalin nga napudpudno, nga adipen ti Diyos. Tapno iti kasta, mapauneg pay daytoy nga ugali tayo, nga masursurwan tayo kumati mamakawan, ken manangaasi. Ta kakabsat, kamawdyanan na, awan ti perpekto nga tao. Adanto pagkurangan ti maysa ken maysa. Adanto dagiti tattao nga makaapat tayo. Adanto dagiti tao nga adati dakes nga ugali na. Awan nga ti perpekto. Ngem si sasagana tayo latakuma nga mangipaay ti pamakawan. No adanto dagiti kanito nga makabasol ti kabsat mo. Iso nga nga kuna ni Apo Jesus, saan lang nga mamimpito, no diket ti panangpakawan tayo, ket agnanayon. Agnanayon to, nga danto ti makadalapos, wenno adanto ti makagura kada tayo, makarurod, ket si sasagana tayo latakuma, amang ipaay, iti asi, ken pamakawan. Tapno iti kasta ti Diyos, kasyan na tayo met, ken pakawanen na tayo met. So again, dito man tiintay maadal itata may kadwapulo ket lima, may kadwapulot ket upat na Domingo iti kadawyan na tiyempo. Iti panangisuro tayo, panangsursuro tayo, nga mamakawan ken manangaasi. A, ask for God's mercy. B, be merciful because your Father is merciful. And C, complete trust in the mercy and love of God. Amen. Tumakder tayo nga rod ketintay, paduyakyak, iti pamati tayo. Mamatiak iti Diyos sama manakabalin namin. Alamarswa iti langit ken daga. Iti amin na makita ken di makita.
Kaya iti may maysa nga Apo ni Jesu Kristo, bugbugto nga anak ti Diyos. Nagtao di ti Ama iti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos na nagtao di ti Diyos, silaw na nagtao di ti silaw. Napaypayso a Diyos na nagtao di ti napaypayso a Diyos. Naianak sa na naparswa, Diyos na kasmit lang iti Ama, kahit gapuken kuana na aramid dagiti amin ngadda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu iti panakaisalakan tayo. Inmulog ang nagapot sa dilangit. Ket nangalay ti bagina iti Tiyan ni Birhen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin na tao. Kastamet na nailansay ti krus, gapu kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato. Nagtuto ket netanem, nagungar ti may katlungal daw, kas palawagay dagiti nagiti nasantuan na surat. surat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw ti makanawan iti Ama. Umay tumanen na si dadayag, tapno kumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay. Ket ipagarian na dinto agpatingga. Mamatak met Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted ti biag, isuag tao diti Ama ken ti Anak. Ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti Ama ken ti Anak. Ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamatek met iglesia may sa Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyakyak ko ti may sabunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaik ti panagungar dagiti natay, ket ti panagbiag, ti lubong, amasakbayan. Amay na ilangitan, sikat ti gubwayan ti kaasi, dawaten mi nga rod tayted mo, tagrasyam kada kami tapno masursuro mi ti mangpakawan kadigiti nakabasol kada kami, ket mabigbig mi ti naman nagbasol mi, iti tunggal panggep ko natayo nga rod, apo ti mudem kad ti dawat mi. Apo ti mudem kad ti dawat mi. Para kadagiti mangidadaulo ti simbaan tayo, ni Santo Papa tayo, dagiti obispo ken papadi, tapno itultuloy da tagbalin nga instrumento ti kapya ti na Kristyanuan agimong tayo, kumararag tayo ti Apo. Apo ti mudem kad ti dawat mi. Para kadagiti opisyal ti gobyerno tayo, tapno ti pupudnuda nga agserbi, ang mangyawat ti kapya kinalinteg a panagbiag iti amin ang iturayanda. Tapno maragpat da, panagduras, ti pagilyan tayo, kumararag tayo ti Apo. Apo ti mudem kad ti dawat mi. Para kadagiti kakabsat tayo, ang mangitugtuggod gapu iti kinaawan asi dagiti padatay a tao, tapno ti Apo a Diyos dagbalin asa sariked da, ket saan da ang maupupay asumango ti panagbiag da, kumararag tayo ti Apo. Apo ti mudem kad ti dawat mi. Para kadagiti pagilyan naggugubat, tapno mabigbig ken mamiris da ti kinapateg ti biag, ken masursuro da aris risuten dagiti parikot da, babaen tinasayaat ken naingkapyan awagas, kumararag tayo ti Apo. Apo ti mudem kad ti dawat mi. Para iti daytoy agimong tayo, tapno da tayo nakangeg iti mensahe ti Dios, agbalin tayo a pagtulada ni ti biag, anapnuan ti panagpipinakawan, kumararag tayo iti Apo. Apo ti mudem kad ti dawat mi. Para kadagiti kakabsat tayo at pinusayen, mapakawan ko man dagiti basbasol da, ket maikaming dameten iti sidong ti Apo, kumararag tayo ti Apo. Apo ti mudem kad ti dawat mi. Apo mi a Dios na indaklan, ti panagayat mo kada kami, nga anak mo, timudem dagiti panagununnoy mi, pagbalinan na kami, ama nakaawat, ket ipay mi, ti kapya, tigimong mi, dawaten mi dagitoy gapu ken Kristo, nga anak mo ken apo mi. Amen. Amen.
sagut mi ken ka. Di Santa Misa idatun mi ken ka. Tenggem kadapu araraw mi ken ka. Di Santa Misa idatun mi ken ka. Tenggem kadapu araraw mi ken ka. Kumararag tayo kakabsat tapno, dahil ti daton tayo makaiayo ti Diyos sama man nakabali namin. Ti Apo Apo awat awaten ako na kumada iti iti daton kadagita imam, ket may paya pakaididayawan, ken pay glorian tinagan na, ken kastamet pagimbagan tayo, ken kadagupan tinasantuan, ng iglesia na. Apo timudem kada si ayat dagiti karkararag mi, ket awatem dagitoy daton mi iti kasta, ti panagdaton ti tunggal maysa kada kami agbanag apakay sa lakanan dagiti amin at tattao. Dahiti dawaten mi gapo ken Kristo nga po mi. Amen. Ti apod ako makada kayo, Asa kumamet kan ka. itag-ayo dagita puspuso yo, At dadanas ito ay ti Apo. agyaman tayo ti Apo a Dios tayo. May kariket rumbeng. Pudno na yamay kariket rumbeng ano miket pakay sa lakanan mi, ada kami ti amin at tiyempo kendi so agyaman kam ken ka, Apo na santuan nga ma, man nakabalin ket nagnanayon na Dios gapo ken Kristo nga po mi. Tabigbigen mi apakaitanukan ta gloria masika Dios sa di matay. Saranayem ti tao nay kariya matay, tay dinarepkanen iti langit ti managbaso la tao. Impay mo ti panangisalakan mo, babaen ti nasantuan na kinatao ni apumi a Heso Kristo. Ket gapo ken Kristo daydayaw, itadayag mo ti ersito dagiti angeles, isuda nga agraragsak nga agnanayon dita saklang mo. Ket dawaten mi nga rod nga ipalubos mo kuma, tay timpuyog memet tinakurapay at timek mi ket konami adi agsarday. Santo, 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 di Apo a Dios, dagiti amin aparswa, di langingen dagan, Tapno day ti pagay daydayawang, Hosana'y di kangatuan, madaydayaw, di umay tinagan, di Apo, Hosana'y di kangatuan. pudno unay Apo abig ka kinasanto ket si katigubwayan, ti amin na kinasanto. Dawaten mi nga rod nga ipay mo ta Espiritum, amang pasanto kadigito daton, tapno pagbalinem ket ipay mo ida kada kami, abagi kendara ni Apo mi a Heso Kristo. Isuy di sakbayawat na asyaya ti bagi na tapnog tutuok, nangalay ti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, halaen nyo ket man kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso amayawat to, amay paay kada kayo. Kastamet kalpasan day di panang rabiida ng alay ti kalis nagyaman manen ken ka, sana inted kadigiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy,
taday ti kalis ti darak. Darat ti baruken nagnanay na tulag, iso may buyat to may paay kada kayo ken kadagiti amin at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Haramidan nyo daytoy, apang ilaglagipyo kanyak. Iwaragawag tayo ti misteryo ti pamati. Babaan ti krus mo, kinin ka panagungar, inakamin salakan sika nanubot ti sangalubungan. Iti ngarod paning ilaglagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, tempay mo amay kari kami nga dito'y saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami ang makiranod ti bagi ken dara ni Kristo, pagkaykaysan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagipem kadapo ti iglesia manaisaknap, iti sangalubungan ket parayrayam ti etna na Diyosan. Laglagipem met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi ken digiti amin na papadi. Laglagipem pay apo dagiti kakabsat mi amat maturog a sinanamay ti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayan iti sidong takaasim. Awatem kada iti sidong taranyag mo, apakakitanda ken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo, taypay mo metakaasim kada kami. Aramidem kumamay karikam amin tegnanay na biyag, ket makiranod kam to, kening gasata na Berhen Maria ngay nati Dios, kadwa ni nagasat nga useng esposo na, kadigiti nagasat nga apostoles ken kadigiti amin na sa santos, isuda na nakapudno a nagserbi ken kadito'y daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantanok, ken mga idaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo, nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo iruknoy miken ka manakabalin nga ama, ti amin na dayaw ken gloria, ti agnanayon nga awaning gana. Amen. Hintay nga rod lalwen ti kararag nga insuro ni Apo Jesus. Amami nga dat sa dilangit, Madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagariam, matungpal kuma tinakin mo, dito'y daga kas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito'y, ti kanen mi ti patinayan nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugod ti sulisog, isalakan na kam ket ti dakes. Dawaten mi ken kaapo ti isalakan na kami kadigiti amin na pagdaksan mi, iddem kada si aya ti kapya kadigiti aldaw mi, ket babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol, mailisi kami, ken iti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panagururay mi, iti kinagas at anamnamain mi, ken ti yaay ni Jesucristo, hanang isalakan kada kami. Takukwam dituray ti panakabalin kandayaw iti agnanayo na dinto agsarday. Wapo mi Jesucristo, kinunam kadigiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gapo kanyak ti ted ko kada kayo, san kadigiti basbasol mi, timingmingam no di ket ti pamati ti iglesia, ket kas mayanurot iti pagayatam, ipay mo kada siya asiken kwa na ti kapya, ken panagkaykaysa, sikang agbiag ken agari, ti agnanayon nga awaning gana. Amen. Amen. Ti kapya ti Apo, kan kanayon kuma nga da kada kayo. Kasta kumamet kan ka. Ipay tayo ti kapya, iti maysa ken maysa kada kayo. Peace be with you kada kayo. Amin na po. Kordero ti Diyos, sa maikat kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa maikat kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa maikat kadagiti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Adto iti kordero ti Dios, adto iti maikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasa dagiti naayaban iti padayana. Apo, jak may karingo may kakanyak, ngem ti may salaeng nga sao mapaimbagton to'y kararwak.
Pagigendara ni Kristo asalakan ingamawaten asang kagimungan sapay kuma daytoy panangan ingkam magunod kapyat sa ngalubungan ni Kristo Jesus, anak mo anasudi, indahin-daton, daraken bagi isungaron tinkam awaten pigsaayan ken taligenggen bagigendara ni Kristo asalakan ingkam mawaten asang kagimungan sapay kuma daytoy panangan ingkam magunod kapyat sa ngalubungan. Kumararag tayo. Apoy nawat mi tibagi kendara ti anak mo, ipay mo kadi tatigrasya na, samayen na tibagi ken kararwami, iti kasta ti bileg na, ti mangiturong iti panagbiag mi asaan ket iti kinalapit mi. Iti dawaten mi gapo ken Kristo nga po mi. Amen. Ti apod ako makada kayo, Kasta kumamet ken ka. ket bendisyonan na kay kumati manakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Amen. Nalpasen ti misa, in kayon ti kapya, ken ayat ti apom. Agyaman tay iti Diyos. Aldaw panagyaman tayo kakabsat, yaay ni Jesus Diyos tayo kenayan. Ato nga aldaw di naglabas kanyang, ngem tay tuyen ti mangten puno aragsak.
kas balbaliwa kita, tulong iti Diyos nam namaing ita. Itaan ti panangipakita ayat mo, pada at tao ken Diyos ko.